Takže to vlastně, ta pomologie není jenom o plodech, ale je i vlastně i o stromech, i o komplexním vlastně poznání té konkrétní obdůry. Povedzme, jak jsou na konci nějaké poštrachané město vyorávania, tak jich začistíte do zdravého dreva. A je to takzvané sládě. A většina těch nejstarších stromů tady v této oblasti právě jsou ty sládě. Vlastně ono je to docela zajímavé, protože my máme jako tak nějak zafixované, že ty staré odrůdy jsou většinou kyselější než ty moderní. Což řekněme, jakoby platí pro takové ty řekněme, kulturní staré odrůdy. A tohle je vlastně lokální odrůda, která má původ pravděpodobně možná přímo v téhle vesnici. Častokrát ty úplně nejstarší odrůdy jsou právě pouze sladké. Pozrite se, jak velmi rychlo hnědne to jablko. Že některé hnědnou oveľa pomalšie. Je čerstvo nakrajané, už je skoro hnědé. Oni ty hrušky jsou dnešního vlastně mnohem méně oblíbené než minulosti. Ta vlastně ty hruška byla, myslím, měla stejný význam jako jablko. Jakoby ty plody můžou se hodně měnit, jako ten habitus je nestálý. A to se zajímavé, že fakt je to hodně podobný, i ten habitus je hodně podobný jako panenský. S takovými těmi záhyby, vlastně na tom plodí. Takže právě kuškujeme jablko Jonathan, které má spojit s jistým Jonathanem, který pestoval jablka a Bruno možná o něm ví něco víc. Někde na východnom pobreží Severnej Ameriky, v časoch, kdy se Amerika ještě len kolonizovala. Ovoci nárčil, tak boli taky unesení z tých jeho plodov a z jeho stromov. A vysádzal na vhodné miesta semienka tých jabloní a hrušiek a potom, keď tí kolonizátori išli po jeho stopách, či už vedomé alebo nevedomé, tak tam, kde som ich nachádzal. Čo vám to pripomína? Banán. Banánové jablko. To je prostě věřit, to je podle mě to stáže minimálně 50 roků, myslím. Očividně my škůli znali naši předkové, pak se na ní zapomnělo a až poslední možná 15 letech se zase začíná dostávat to povědomí. Keď tu jamu kopete alebo kopeme, tak sa zvykne robiť to, že tá vrchná vrstva je úrodnejšia. Niekde potiaľ to väčšinou. Tu dávame na jednu stranu a potom tú spodninu, ktorá je menej úrodná, tu dávame na druhú stranu. Potom, keď ten stromček zasypávame, tak to robíme naopak, aby sa tá hlušina dostala na povrch, lebo tá sa oživí pomerne rýchlo a tá úrodnejšia časť sa vlastne dostane k tomu korienku, obalí ho. Yes.
stromy v tej škôlke boli pekné, silné, silne rástli, to vidno podľa toho, že tento prírastok je hrubý. A boli hlboko skrátené. Nechal tam pár očiek. Už som sa rozbehol. Aj naspäť? Môžete, poďte si vyskúšať to, čo je Ježiš. Tu bola tá ochutnávka vonku, kto ju mal? Aha, a ako to bolo na nej? Chodili? No, áno, ja schodili aj tie malé deti, tak sme im dali. Som sa nutala, že chuť, ako kutivo, čiže sladké alebo tak. A bola som prekvapená, že nie ako náš živík z mesta, ale že oni fakt, že vedeli aj, že ako to je odroda, alebo tak, že poznali tie odrody. Aké druhý muž to sa vám podarilo spraviť za tú chvíľu? Končiarka, myslím, z toho jablka a potom to druhé solidárske. A Bruno, ty to ako hodnotíš už to nie? Super. Hod na ten cieľ a bolo toho terčera, to ich bavilo úplne najviac, to mi boli skoro stále. Potom jablko na hlave, ich tiež bavilo a bolo to trošku náročnejšie zase, ale tak vládli to. A aj tu na tú lyžičku, to tiež bavilo. No. Ale sa hej, vrátili, akože mne to je bolo na jednej disciplíne 4 krát zase. A ako to vnímali učitelia, ako na všetkých? Úžasné na tom bolo to, že vlastne deti bavili deti. Myslím, že nech už čokoľvek výhrady sú, to sa dalo takto voľnať, ale toto bolo úžasné. A pripravujeme atlas, ktorý bude hotový, dúfam nedlho, a metodickú príručku. Bude obsahovať nejaké také základné učebné texty, ktorými si môžete pomáhať na nejakých podujatiach alebo na hodinách, takže to potom môžete využívať a budeme radi.